Bismillah. Ati rakkannaan namuu si dagate. Ati rakkannaan namuu si irraanfate. Ati rakkannaan namuu si dheeyse. Ati rakkannaan namuu hulaa si cufate. Ati rakkannaan namuu duudaa sitti garagale. Ati rakkannaan hasi beekulleen akka nama sin beeynetti si bira dabre. Ati rakkannaan hadur si jaalatu hundi si jibbe. Ati rakkannaan hadur sitti dhihaatu hundin sirraa fagaate. Ati rakkannaan namuutu siin oode. Ati rakkannaan firrilleen alagaa sitti ta'e. Garuu bakka tana waan takkaatu jira. Rabbiin siin daganne, Rabbiin siin irraanfanne, Rabbiin siin jibbine, Rabbiin hulaa sitti hin cufanne. Hulaa Rabbii dhadhabe. Wanni Rabbiin rakkoo si fideefi akka ati harka kee isatti ol qabdee hulaa isaa dhodhoyte yaa Allah na furi jettee isatti bochuu barbaadeeti. Rabbi rakkata keenya hunda furmataa fidu. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور